بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай бусалба вежаршка цхьамма даийтина масех хаттар ду. Хьалхарниг: бусалба динехь керла ялийна йолчу зудчуьнца муха хила веза бохург ду. Оцу хаттарна вай жоп дала хьовсале, цхьа кӀеззиг вайна пайдехь хир ду аьлла хеташ, деш хьалхе ялор ю вай. Баккъалла а доьзал ирс долуш хилийта а, я и ирс долуш хилар, царна юкъахь бина болу доьзал, бераш бух болуш, дикачу цӀен тӀера долуш хилийта а, я и хилар а, цаьршинна дахар зудчуьнний, майрачуьнний ца хеташ дӀадахийта а, иза доьзна ду цаьршимма хӀорамма а, вовшийн нийса харжарра, харжа ма-веззара харжарра, اختيارا واعيا, кхета а кхеташ харжар, сиха ца балар, вовшийн дика довза а девзина харжар. И маца хир ду аьлчи, дуьххьара баханчу безамах Ӏеха ца луш, эс тӀедоьгӀна ца деш и захало. ТӀаккха гамагин хилла ойланах ца деш и захало, я цхьана ханна болчу пайдан я маслахьатан ца деш, дика вовшийн довза а девзина, сиха ца луш, собаре а волуш, хатта а хаьттина, дага а бевлла дар ду. И харжар бухур боцуш, лаьтта болчу бух тӀедоьгӀна хила дезаш ду. Зама яхалла чӀагӀлур долуш. И бохург цаьршимма иза леррина хаа а хууш, шаьш мича гӀулч йоккху а хууш, де бохург ду. И зуда ялор а, цуьнан мах бар а, и шиъ даха хаар а, маьӀна доккха долуш хиларе терра, еха зама йолуш хиларе терра, зудчунна а, майрачунна а и бахьана долуш тӀеоьгуш долу декхарш, хьакъаш дукха хиларе терра, цигахь кхуно хуьчахь бӀаьргаш билла санна ца висар дуьхьа, дохко ца валар дуьхьа шен масех а гӀулч яккха еза, и гӀуллакх кхочуш хилий, и шиъ зуда а, майра а хилла даха хаале. Цул тӀаьхьа цаьршимма и гӀулч яьхчи, и шиъ а сацам бина вовшах кхетчи, хӀора хууш хир ву шен накъостехь, шен вахар накъостехь долу гӀиллакхаш, хьуьнарш, сибаташ, шена езаш йолчу Ӏалашонийн кхачо уьш кхочушъян а лиъна долу хила цуьнгахь, дезна долу. ХӀора тешна а хир ду, шаьш тасадалар, хоттадалар кханенах. Цунна хӀун хир ду хууш, паргӀат хир ду и шиъ. ХӀара вай йийцина йолу масех цаьршимма яьккхича дика йолу гӀулч хьалхарниг хӀун ю аьлчи, хӀорамма а сибаташ лахар ду шен накъостехь, ша реза волу, цуьнгахь хила дезаш долу, бусалба дино хилча дика ду бохуш долу. ШолгӀаниг зуда гар ду, цуьнга хьажар ду. И хӀунда хьожуш ву? И хӀунда гуш ю? Ма-дарра, ша мича воьду, ша хьаьнца гергарло тосуш ду, хьаьнца захало деш ду, даим лаьтта долу, хедар доцу. И хаар дуьхьа, шолгӀаниг цуьнга хьажа веза и, и цунна ган еза. КхоалгӀаниг тӀаккха, оцу лакхара шина тӀе а доьгӀна, и ехар ду, бусалба дино вайга ма-бохху, и хьахаяр ду, и захало тӀаккха кхочушдар ду. Вайга бусулба дино лохуш ду, вайна гойтуш ду маситта я масех сибат, гӀиллакх вовшашкахь цаьршингахь хила дезаш долу, майрачуьнгахь санна зудчуьнгахь, зудчуьнгахь санна майрачуьнгахь. Иза лаха, и дуй хьажа аьлла, вай оцу тӀехь меттах а даьхна, сутара дина бусулба дино, и талла а лаха аьлла, царех цхьаъ дин хилар ду нийса. Дела реза волуш долу гӀиллакхаш хилар ду вовшашкахь. Майрачуьнгахь ша яха хаьржина волчу дин лаха деза зудчо, хаза оцу динца догӀуш долу гӀиллакх лаха деза. Зудчуьнгара лахар санна, и дин долуш хиларра, динца догӀуш долу гӀиллакх долуш хилар. Оцуьнга вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай нисдина, цо аьлла: «إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه». Шоьга зуда еха стаг веача, цуьнан динна, гӀиллакхна шу реза а долуш, цуьнца захало делаш, цуьнга шайн йоӀ лолаш, шайн зуда цуьнга лолаш. «إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض». Аша и ца дахь, иштта гӀиллакх долуш, дин долуш волчу стаге яха а яхийтина, лаьтта тӀехь питана а хир ду шуна, боккха бохам а хир бу аьлла. И муха ца хуьлу? Вай диканиг, Дела реза волуш верг, цуьнгахь хила дезаш долу гӀиллакхаш, бусулба динца догӀуш долу долуш верг вай Ӏадда а витина, дӀа а теттина, цул дехьарниг вай хоржуш хилча, хӀуманиг бен вай хоржийла яц, и нах вай тенна харжахь, цхьана бахьаненна хаьржа а хоржуш, и захалош эцаьрца дичи, царах питана а дер ду, лаьтта тӀехь боккха бохам а хир бу, дин доцу доьзалш, бераш даржош деш, кхиош деш хир ду вай. ТӀаккха хир ду и питана, боккха бохам, вайга уьш совца а лур бац, долу а далур дац, уьш сов а бевр бу, цара бечу бохаман вай дуьхьал довла йиш хир яц. И ду вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. Кхин аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تنكح المرأة لأربع». Еа хӀуманна ялош ю наха зуда. «لمالها», хаза даьхни ду олий а цуьнан, и зуда хьал долуш ю олий а, «ولحسبها», дикачу цӀен тӀера ю олий а, бух болуш ю, дикачу нахах ю олий а, «ولجمالها», хаза ю олий а, «ولدينها», цуьнан дин дуьхьий, цуьнгахь дин ду олий а ялайо. «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Ахь дин дерг харжалахь, дин долуш ерг яржаелахь, йолуш ерг ялаелахь, ца ялехь, къелур ву хьо, дакъаза а вер ву хьо, тӀаккха беркат а хир дац хьуна, барт а хир бац, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дош ду. Дин долуш ерг хьалха яккха езий хоуьйту цо. Важа хӀуманаш малх бохург дац иза. Вукхарах хьуна пайда хир бац, цуьнан динехь, цуьнгахь долчу динехь бен. Зудчунна а хир бац, я стагана а хир бац. Дин долуш ю аьлла ялийчи, и дин даим латта дезаш ду, лело дезаш ду, Делан дин ду иза. Стаг динах вала мегаш дац, цо бохучу тӀера вала а цуьнан йиш яц, и цуьнгахь даим хир ду. Оцунах уьш дага а буьйлуш, шайн дахар тӀаьхьа-тӀаьхьа тодеш, ирсе а болуш, гӀовсий самукъа а долуш, Далла хастам беш дӀагӀур бу уьш, цара дин долуш хилар харжахь шиммо вовшашкахь. Ткъа цуьнан даьхни дуьхьа ялийча и зуда, и даьхни майрачо лехна дац, и вац цуьнан да. Зудчун даьхни тӀе кхийда бакъо яц цуьнан, йиш яц, и зуда реза йолуш цо делларг бен. ХӀара хьал долуш хир волуш, хӀокхуьнан болх толур болуш даьхни дац цуьнан даьхни. Цундела цунах тешна, со къе ву, и ялийча со вехаш хир ву аьлла, ойла хила стага мегар дац. ШолгӀа иза дикачу цӀен тӀера ю, бух болуш ю, дикачу нахах ю аьлла ялийчи, и церниг ша ялийча, и дикалла а, тӀаккха и сийлалла а, оцаьргахь йолу цӀе а шена а хир ю, наха ша лоьлур ву, лоьрур ву, нахана ша дош хетар ду аьлла, цо цо ялош хилча, иза бакъ дац. Кхуьнгара хьаяьлла, кхуьнан дайшкара хьаяьлла сийлалла яцахь, нехан сийлаллех хӀокхунна сийлалла тӀелетар яц. Цундела ца ялайо и зуда, дикачу цӀен тӀера ю аьлла, и цунах кхачам бой. Хаза ю аьлла ялийчи, и хазалла даим лаьтташ яц, къанъелчи, и хазалла хан йоккха хилчи дӀайолу, тӀаккха кхин зуда лакха аравер ву и. Ткъа вайна хууш ду, массо а кхочуш хилла хӀума, дина даьлла хӀума, цул тӀаьхьа лахлуш охьадогӀу. И хазалла, и жима йолу дела, Дала иштта кхоьллина дела, йолуш ю цуьнгахь. Ткъа Дела Ӏедал ду, Делан суннат некъ бу, и хазалла даим ца латтайо Дала, хан ялалц дӀайолу. Цундела оцунна и дохко вер ву. И дин долуш хилар, гӀиллакх долуш хилар хӀун ду аьлчи, хьоьга ца лелун долу, лело халхина долу хӀуманаш дац уьш. Дин долуш хила веза, гӀиллакх долуш хила веза, стаг, зуда, и шиъ цаьршимма вовшийн лаха деза, и санна волчуьнга бен зуда яхийта а ца еза, и саннарг бен яло а ца еза боху хӀун ду аьлчи, Далла муьтӀахь хуьлу массо а хӀума хӀун ду хьожуш, и деш хила деза и шиъ. Дела реза волу, Дала дича ял луш йолу Ӏамалш еш, я езий хууш хила деза и шиъ, хьарам хӀуманах ларлуш хила деза уьш. Вовшашка долу хьакъаш муьлхарш ду хууш, уьш кхочушдеш хила беза уьш, уьш цаьргахь хилчи, уьш гӀиллакх долуш берш бу, дин долуш берш бу. И саннарг харжар декхар ду захалон юкъахь. Цуьнан бахьана хӀун ду аьлчи, зама яларца дин чӀагӀло, гӀиллакх долуш тӀе нисло, совдолу, денош дӀадахарций а, хан яларций а, вахара зеделларш тӀеӀитталарций а. Цундела дин долуш ерг ялийча стаг дохко вер вац. Иштаниг хӀорамма цаьршимма вовшийн хаьржичи, цаьршинна безам латта а, цаьршинна юкъахь къинхетам хила а, и ца хада а тухуш зайл бу и. Вай хьалха ма-аллара, цунах кхета мегар дац, стаг дикалла лаха ца еза, хазалла лаха ца еза, даьхний лаха ца деза боху. Цунах кхеташ дерг хӀун ду аьлчи, царах цхьаъ къаста а дина вай хоржуш хилчи, дин харжа деза бохург ду. Уьш дерриге гулделча, ялош йолу зудчуьнгахь а, ялош волчу стагехь а, иза серлонна тӀе серло хилар, тӀаккха цхьаьна хьаьжкӀа тӀе латош болу ши кан санна, гӀуллакх дика хилар, тодалар бен кхин хӀумма а дац. Эс тӀе а доьгӀна, стага дика зуда, Далла муьтӀахь йолу зуда, шен декхарш хууш йолу зуда ялийчи, цигахь дега йовхо ю, доьзалш, цаьршинна бераш дика хир ду аьлла, шайн нана санна. Вукху агӀор дилчи, дика йоцуш йолу зуда ялийча стага, бераш кхиа там бу, шайн ненах тера долуш. Вай кица ду-кх, Ӏожа кӀел бен ца бужу Ӏаж бохуш. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дина весет ду: «تخيروا لنطفكم». Шайн хӀу тосу меттиг харжалаш аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن العرق دساس». Ӏожа кӀел бен ца бужу шуна Ӏаж аьлла. Вай олуш ду, дукхахьолахь бераш ненах тера хуьлу олий. Цундела доккха маьӀна ду эццехь, Далла муьтӀахь йолуш, Делан дин хууш, дин дош хеташ, цунах дозалла деш йолу зуда ялаяр, и санна волу, иштта волу майра лахар. Абул Асвад ад-Дуали бохуш цхьа гӀараваьлла стаг хилла, цо аьлла шен берашка: «قد أحسنت إليكم صغارا وكبارا Шу даккхий долуш, кегий долуш дика болх бина ас шуна. وقبل أن تولدوا, шу дуьнен тӀе довлале дика болх бина ас шуна. حيث اخترت لكم أما لا تسبون بها. Ас шуна нана хаьржина, и бахьана долуш шуна цхьа а луьйр воцуш йолу, цхьаммо шуна тӀе пӀелгаш хьежор боцуш йолу, цхьаммо шуна тӀех тухур йоцуш йолу шу нана харжар бахьана долуш аьлла. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и дин хьалхадаккхар доцуш, зуда яларх вай лардеш аьлла: «إياكم وخضراء الدمن», варийлаш, кхаьллий тӀе даьлла зезаг ма даладелаш аьлла. Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله، ما خضراء الدمن؟» Кхаьллий тӀе даьлла зезаг хьанах олу, и хӀун ду аьлла, хаьттина цара. Цо аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «المرأة الحسناء في المنبت السوء», вочу меттера, бух боцчу тӀера, цӀен тӀера хаза зуда ю аьлла. Цуьнан хазалла хьалхаяьккхина яло мегар доций, дин тӀера, бух тӀера хила езий хаийта, вай гал ца довлийта, вай Ӏеха ца далийта, вай цунах лардеш, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа маьӀна долуш, вай дицдан мегар доцуш дош ду. Иштта стаг лаха веза, зуда лахар санна. Зуда диканиг лехха, стаг муха хилчий а мегар ду боху маьӀна дац, и ший а цхьатерра хила деза и шиъ. И вай дийцина, динций а, динца догӀучу гӀиллакхций а, цаьршимма вовший лехначул тӀаьхьа, шозлагӀа, майрачо зудчуьнгахь лаха дезаш дерг, вай пайхамара ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, дикачу цӀен тӀера, бух тӀера, наха ала хӀума доцчу тӀера, мелла а нисбелла болчу доьзал юкъера ялор ду и зуда. Вай пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تنكح المرأة لأربع», деа хӀуманна ялайо зуда аьлла, царах цхьаъ «ولحسبها», цуьнан бух тӀера хиларе хьажий ялайо, иштта ю олий ялайо аьлла дара. Майрачуьнгахь а ду иштта бух тӀера хилар, дикачу цӀен тӀера хилар, наха ала хӀума доцуш хилар, иштта дика зудчо лахар. ХӀунда аьлча цо цаьршинна юккъера дахар даим латтийта, ца хадийта гӀо до цо. И шиъ дика дахийта герга а ду иза, хӀунда аьлча сийлахь волу стаг, гӀиллакхе волу стаг, оьзда волу стага цуьнгара сийлахь вахар бен, сийлахь гӀиллакх бен, шен зудчуьнца дика хилар бен долуьйтур дац. Нагахь санна шена и зуда езахь, лерам бийр бу цо цуьнан, шена и ца езахь, цаьршинна юккъе цхьа хӀума дагӀахь, дожахь, зулам дужур дац цуьнгара. КхоалгӀа, цаьршимма вовшашкара куцаш, гӀиллакхаш хаа лууш, хоржучу хенахь цаьршимма лардан дезаш дерг, лардича дика дерг а, и шиъ вовший чӀогӀа юххера гергара ца хилар ду зуда, майра. Вайна хууш ду бусалба динехь шича а, цул дехьара гергарло дерг яло мегаш хилар. Амма иза Ӏеламнаха ца ялаяр гӀоле ду аьлла. Зуда ялор, цунах коьрта лууш дерг тайпана гергарло чӀагӀдалар, и тайпанаш тӀетӀаозар ду захалонехула. А кхузахь уьш гергарло хилар бахьана долуш, зуда ялорехула и гергарло чӀагӀдан оьшуш хӀума дац, уьш гергара болуш бу, масала. Цхьаъ шолгӀа, гергара, тӀех гергара зуда ялийчи Ӏеламнаха, и шиъ жима долуш цхьаьна кхуьуш хиларе терра, вовший девзаш хиларе терра, безам цаьршинна юкъахь чӀогӀа хир бац, церан доьзалхо гӀийла хир ву я цамгарш лехьош хир ву аьлла. Цундела а юххера гергарло дерг ца ялаяр гӀоле ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ПетӀамат, Дела реза хила цунна, Ӏеле елла, мегаш дуй хаийта а, я уьш юххера гергара боцу дела. Пайхамара шича йоӀ, аьлча, Ӏели шича йоӀ ю и, цуьнга яхана йолу ПетӀамат, Дела реза хила царна. Цундела иза оцу агӀор узур дац, оза мегар дац. ДоьалгӀа, цаьршимма вовшашкахь лехча дика долу хӀума, и таг, зуда мелла а гергара, вовшийн юххера юккъехь башхалла дукха йоцуш, юх-юххера хилар ду. Масала, динехь а, гӀиллакхехь а, тоделла хиларехь а, песакх стаг, Далла муьтӀахь воцу стаг, иштта йоцу зудчунна тера вац и, юххехь вац и, и цуьнга яхийта мегар дац. Шех тера воццушехь, зуда иштта пасикъ стаге яха а яхана, и малар молуш хилчий, и суьйранна цӀа ца вогӀуш хилчий, ша яьккхинарг цо цӀа йохьуш ца хилчий, и мичахула лела а ца хууш, волавелла лелаш хилчий, яхар бахьана долуш, вайна хууш ду дуккха а дакъазаевлла меттигаш а, йоьхна хӀусамаш а, боьхна доьзал, ойла а ца еш, ша цига яха мегар ду те, дац те аьлла, хьажа а ца хьожуш, дага а ца йолуш, и захало дарна, шен меттиг йохийна меттигаш дукха ю. Цундела мелла а Делан динехь а, товаларехь а, ша санна, шена юххе вогӀуш волу стаг лаха веза зудчо. Масала, говзалла юх-юххехь йолуш. Стаг говза волуш, хӀокхунах йолу говзаллица а, кхуьнгахь долу Ӏилманца а юххехь волуш кхунна. Зудчуьнгахь сийлахь гӀиллакх долуш, сийлахь Ӏилма долуш, сийлахь говзалла йолуш, майра иштта воцуш хилчи, дика дац и. Масала, урамаш цӀандеш, некъаш цӀандеш болх беш ву цхьа стаг, я Ӏу болх беш ву иза, я цӀий доккхуш, нахана гӀоле еш, давление хьалаяьлча, и ца хилийта, говзалла йолуш ву иза. ТӀаккха я нах луьйцуш йолу бани тӀехӀоьттина оьцу тӀехь ву иза, уьш бусалба динехь лахара говзаллаш а, тӀаккха лоруш ю. Иза тера ву ала мегар дац, Ӏеламстаг йоӀана а, йоӀ, цуьнан йоӀ, цуьнга яха мегар долуш. Я къеда велахь бусалбанех, цуьнан йоӀана а, мах лелош стаг велахь, цуьнан йоӀана а вогӀуш, и яло мегаш юх-юххера говзаллаш, Ӏилманаш а, хьуьнарш а ду цаьршинна ала йиш яц. Цул тӀаьхьа цаьршимма вовшашкара лахар дика долу гӀиллакх, агӀо хӀун ю аьлчи, йоьдуш йолу йоӀ араялаза йолуш, и юьгуш волу кӀант зуда ялоза волуш хилар лехча дика ду цара вовшашкара. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина йоӀстаг харжар бахьана. Цо аьлла: «عليكم بالأبكار», йоӀстегарий бала белаш, «فإنهن أعذب أفواها», къамел кӀеда долуш бу шуна, хаза ду, эхь хетар алсам ду, тӀаккха матта тӀехула оьзда доцург ца далуьйтуш бу уьш. Цуьнан эхь долу дела, дӀадалаза. ХӀунда аьлча кхин майра вевзина, кхечуьнгахь Ӏийна яц иза. «وأنطق أرحاما», доьзалш дукха хир болуш бу шуна уьш. «وأرضى باليسير», кӀезигчух кхачо еш бу шуна уьш аьлла. ХӀунда аьлча нехан цӀен тӀе яхана маре яхана зуда, и цӀа еачи, цунна дуккха хӀуманаш зеделла а хуьлу, дуккха хӀуманашна Ӏемина хуьлу иза. ТӀаккха маттана шарло иза, кхечуьнга и маре яхчи цо, йоӀстаг бечух кхачам бийр бац, суна хӀара а еза, важа а еза, аьтту белахь бацахь, хӀара а эца, кхин а эца бохуш, майрачунна новкъарло а, цатам а, хало ян там бу цо. Цундела вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, харжа аьлла и ара ялаза йерг, ялаза ерг. Оцу ара ялаза йолчу йоӀа зуда ялоза волу кӀант лахар санна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьабичо Джабир бохуш цӀе йолуш волчу, Дела реза хила цунна, зуда ялийна хилла элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал кхаьччи, цуьнга пайхамар хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабир, зуда ялийна ахьа аьлла. Ялийна ша аьлла цо. Пайхамар хаьттина цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ ю ахь ялийнарг, йоӀстаг, я араяьлла ерг ю? Джабир аьлла, араяьлларг ю ша ялийнарг аьлла. Пайхамар аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «فهلا بكرا تلاعبها؟» ЙоӀ ялий елара ахь, йоӀстаг, йоӀстаг хӀунда ца ялийна ахь? Цуьнца самукъа дер дара хьан, ловзур вара хьо, аьлла. ТӀаккха Джабир аьлла ша и араяьлларг ялаяр бахьана дуьйцуш: «Я РасулаллахӀ, хӀай элча, إن لي أخوات, йижарий бу сан, فخشيت أن تدخل بيني وبينهن». Ша йоӀстаг ялийчи, ша цунах Ӏеха а велла, и шайна юкъа ярна, цо шайна юкъаметтиг йохаярна, я ша шайн йижарех хийра валарна кхерара ша аьлла. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «فذاك إذن», тӀаккха-м хӀумма а дац аьлла. «إن المرأة تنكح على دينها», дин бахьана долуш ялайо зуда, «ومالها», цуьнан даьхни бахьана долуш, «وجمالها», цуьнан хазалла, «فعليك بذات الدين», ахь дин дерг ялаяхь. «تربت يداك», ца ялаяхь, къелур ву хьо, хала хир ду хьуна аьлла. Иштта суннат ду майра зуда ялоза хилар а, ишттаниг йоӀа шена лахар а, цуьнга бен ца яхар а, масала. ХӀунда аьлча массо а дегӀ шена дуьххьара вевзина верг, шена хьалха вевзина верг, цуьнца уьйр лаца, цунах самукъадала гӀиллакх долуш, Дала иштта кхоьллина ву. Цундела цаьршинна гергарло, вовшийн безам, къинхетам алсам хир бу. Стагана цхьа зуда ца евзина оцул хьалха. Оцу йоӀстагана цул хьалха цхьа а ца евзина. Цундела уьш вовшашна тӀера хир бу, самукъане хир бу, бахарх баккхий буьйш хир бу, Далла хастам алсам беш хир бу. ТӀаккха тӀаьхьарниг цаьршимма вовшашкахь лехча дика долу сипат, йоӀ доьзалхо хир волуш, доьзал дукха бийр болуш хилар ду, кӀант иштта хилар ду. И муха хуур ду аьлчи, цкъа ара ялаза йолу йоӀ доьзалхо дукха хир бу, бац, иза доьзалхо веш хир ю, яц муха хуур ду аьлчи, иза цуьнан зудчун гергарчу зудашка ладоьгӀча, хьаьжча хуур ду, масала, цуьнан йиша маре яхана йолу, цуьнан ден йиша, цуьнан ненан йиша. Стаг иштта вевзар ву, цуьнан гергарчу нах, цуьнан ваша, да, ден ваша, ненан ваша, доьзалхо хуьлуш велахь, кхуьний а дукха хьолахь иштта хир бу уьш. Иштта уьш хӀунда харжа беза цара вовшийн аьлчи, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «تزوجوا الولود الودود». Доьзал дукха хир болуш ерг, шен майрачунна тӀера ерг, и майра дукха веза верг, цунна тӀера бӀаьрг ца боккху берг ялаелаш, «فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة». Къематдийнахь шуца, шу дукхаллица умматаш хьалха дозалла дийр ду ас. Суна шу дукха хилла шен уммат. Цундела доьзал дукха хуьлуш ерг, майрачунна тӀера ерг, майрачунна дика ерг ялаелаш аьлла. ШозлагӀа оцу цхьаьнакхета ойла хилла долчу стага а, зудчо а яккха езаш йолу гӀурч вай хьахийна йолчу кхаьннаха, ша яло лууш волу зуда гар ду, цуьнга хьажар ду. Уьш ву, и хьажар бусулба дино вайга шайга безам бахийтина, вайга леладе аьлла долчу белхеха суннат болуш цхьа болх бу иза. И зуда езаш волу стаг шена йоьшучуьнга и ехале, дӀахьахдале, хьажар, гар, шена и яло лаахь, билггал доцуш, амма шега и йогӀур ю, ша хьахийца, шена цара жоп лур ду аьлла, иза теша воллуш, хууш велахь. Зудчо цунна пурба ца деллехь шега хьажа, и шега хьоьжий цунна ца хаахь а, оцу кӀантана суннат ду и гар, цуьнга хьажар, хӀунда аьлча шарӀо шена елла йолу бакъо, пурба тоа а тоуьйтина цунах кхачо йина. Зудчо и ца даларх, и пурба мегаш ду цунна, и га а, хьажа а. Цхьаъ и ду, шолгӀа, иза шега хьоьжуш вуй, ша яло лууш вуй, шегахь безам болуш вуй хиъча, цунна кечъяла а мега и. Йоцург, шегахь йолу хазалла юмоттийта а, и Ӏехо гӀорта а мега и, и ца хилийтархьама, тӀаккха тӀе Ӏалашо юху, хӀара дохко валар хила там бу цунна кхуьно, и ца хилийта, къайлаха хьаьжна а, ца хилийта, къайлаха хьаьжна цуьнга хьажар суннат ду цунна. И цуьнга шозлагӀа хьажа мега, кхозлагӀа хьажа мега, оцу хьажаре и хьашт велахь. Дуьххьарлерчух цунна цхьацца хӀуманаш ца хууш, дистехь, кхачо ца хиллехь. Ма-дарра цуьнан куц шена билгалдалийта, кхуьно ялийначул тӀаьхьа дохко ца валийта. ХӀунда аьлча дукха хьолахь дуьххьара хьажарх кхуьнан Ӏалашо кхочуш ца хила тарло, и ца хилийта, шозлагӀа, кхозлагӀа магийна цунна. Амма вай чу кхайкхар, охьахааяр бохуш долу хӀуманаш чӀогӀа оьхьаздевлла, нийса доцуш лелош ду, цигахь чӀогӀа ларвала веза. Оцу зудчуьнца вай чу кхайкхина, цуьнга дистхуьлуш хилча, вайна чӀогӀа аьрга хетар долуш, вайна цхьаболчарна дуьйцуш ца хезна а хила там болуш хӀума ду. Иза оцу зудчуьнца и чу кхойкхуш хилча, цуьнан ваша, я да, я деваша, и яха ца мегаш болуш нах цхьа таг хила веза цунна юххехь. Иза вайна чӀогӀа тамашийна хетар долуш хӀума ду. Вай ца лелош хӀуманаш ду и шу. И зуда яло лууш волу таг, и йоӀ йолчеран цӀа вахчий мегаш ду бусалба динехь. Цо цуьнан да-нана долччохь, цуьнан йиша-ваша долччохь, и вай ма-аллара, цкъа а хьожур ву, и шозлагӀа а хьожур ву, кхозлагӀа а хьожур ву, цуьнан куц хуур ду, цуьнан хьал хуур ду, цуьнан гӀиллакх хуур ду цунна. Шегара оьхьаза хӀума а далуьйтур дац цо, Дала хьарам дина долу хӀума а далуьйтур дац цо. Иза ларйийр ю цо, ша ларлур ву иза. А вай уьш лар ца дар бахьана долуш, вайна юкъахь уьш ца лелла, яд яр бен, и декъаза хьал. Цундела вай и чу кхайкхар бахьана долуш, и охьахааяр бахьана долуш оьгуш долу ирча хӀуманаш гӀардевлла а ду, нахана хууш а ду. Вай уьш лардан дезаш хьал ду. Эс тӀе а доьгӀна, и жима стаг, шега бусалба дино бохуш дерг хаа а хиъна, и йоӀ йолчу цӀа вахча, оцу йоӀа доьзална а, гергарчарна а мотт мегар дац, хӀокхунна тхо дош ца хета, хӀара хӀунда веана тхоьга, наха ца лелорг хӀокхо хӀунда леладо аьлла. Иза бусалба динан гӀиллакх ду, шена хуу дела веана иштта. ХӀинца вайна хуу хан ю, вай тӀаьхьа а дисна, хӀинца вайна ца хиъча. Цкъа мукъане а хаа гӀортий вай, Дала бохург дей вай, оцу тӀе дерзий вай, оцу гӀиллакхехь нисло вай. И вай лелош долу охьахааяр, яд яр, уьш вай бусалба хилале, вайн бусалба дин довзале, вай къоман юкъахь хилла хир ду иза, и гӀиллакхаш. Вайгахь дин доцчу хенахь. ХӀинца вай бусалбанаш а ду, алхьамдулиллахӀ. Вай Делан лайш а ду, вай Делан динехь а ду. ХӀинца вай Дала бохург лардан гӀоьртар ду. ТӀаккха и зудчуьнга вистхуьлуш хилча, цуьнан хан хоттийла цо, я могушалла хаттийла цо цуьнга, я цуьнан говзалла, я цуьнан мел дешна ю аьлла цо хоттуш хилча, иза мел гергара стаг волуш хатта йиш йолуш хӀума ду, цигахь цхьа а оьхьаза хӀума а дац, дош ца хеташ хӀума а дац. Вай тахана бегаш бо бохуш дуьйцуш долу хӀуманаш дийца дезаш дац зудчуьнга, и шиъ шаьшшиъ хилча, уьш дийца мегаш дац, уьш оьзда доцу хӀуманаш а ду. Цара стаг оьхьаза воккху, зуда а оьхьаза йоккху, кӀезгачу хӀуманна тӀера долалуш ду и доккха хӀума а. Уьш тӀе кхаьчча-кхаьччунга бистхуьлуш, бегаш беш лелар бусулба динан гӀиллакх дац и. Цундела вай дехар а ду, лаам а бу вай кегий нах, кегий зударий, хӀара вай дуьйцуш долу гӀиллакхаш бусулба динах долу лардеш хилар, тергалдеш хилар, тӀаккха дош хеташ хилар, цара уьш лардичи, церан доьзало лардийр ду, уьш бевзачара, церан гергарчара, церан тӀаьхьено лардийр ду, и бахьана долуш царна йоккха ял хир ду адам шайгахула нисдалар бахьана хилла дела. И таг хӀунда хьожуш ву зудчуьнга, и хӀунда гай еза цунна, и гича дика хӀунда ду иза аьлчи, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла МугӀира бохуш волу шен асхьабе, ШуӀбат кӀанте, Дела реза хила цунна, цхьа зуда еха ният долуш хилла и. И пайхамарна хиъна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цуьнга аьлла: «انظر إليها», цуьнга хьажа аьлла цо, и го, «فإنه أحرى أن يؤدم بينكما», шу шинна юкъахь безам латта, уьйр хила герга ду иза. ХӀунда аьлчи, гина а йоцуш, юьйцу хазарх зуда ялийчи, зудчунна хӀара а ца гина, хӀокхунна и а ца гина, хӀокхаьршна юкъахь уьйр кӀезиг хир ю, безам кӀезиг хир бу, и ца хилийта. Цундела аьлла ду вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша яла яле, ехале а зудчуьнга хьажа бохург. Иштта йоӀана а ву, ша йоьдуш волу кӀант я стаг гар суннат. Оцу стеган куц билгалдала а цунна, и мила ву хаа а, яханчул тӀаьхьа дохко ца яла а, хӀунда аьлчи оцу стагана кхуьнан хаза хеташ долу гӀиллакх, амал, сибат оцу зудчунна а, йоӀана а хаза хета оцу стеган. Цундела вовшийн хьал хаархьама, таге хьажар, и таг мила ву хаар зудчунна суннат ду. Оцу хьажара вай дуьйцуш долчу дозане, доза мел ду цуьнан, барам мел бу, бакъо мел ю цаьршинна вовшашка хьажа, и хьахор ду вай. И зуда яло лууш волчу стагана мегар дац оцу зудчуьнга юьхь тӀе шина куьйге бен хьажа, тӀехула, чухула а. ХӀунда аьлчи и куьг а, юьхь а цу гӀуллакх дечу хенахь Дала вайн Къуръан тӀехь гучуяла магийначу меттигех ю, эццахь и хьажарх хӀумма а дац. И куьг, ши куьг цунна гича, зудчун юьхь гичи, кхачо хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, юьхь гича, оцу стагана хуур ду, и цуьнан хазалла мел ю. Ши куьг гича хуур ду цунна, цуьнан дегӀ дилхалахь ду я дац, и гӀийла ю, я дилхалахь ю, кӀеда ду я шога ду. Цундела кхачо еш ю оцу шина куьйгах, юьхьах гарна. Нагахь санна зудчуьнга хьажа стеган аьтто ца баьллехь, цо шен тешаш волу зуда яхийта а мега и йолче, цуьнга леррина хьажа а хьажа, тӀаккха хьо цӀа еача суна цунна куцош а дийца, гӀиллакхаш а дийца, амалш а дийца, хьо реза хилар, ца хилар. Иза аьлла, йоьдуш йолу зуда тешаме хила еза, цо цӀа еачи, цхьа а хӀума тӀе а ца тухуш, лачкъа а ца деш, ма-дарра дийца деза, хӀунда аьлча иза стаг левар а хуьлу, йоӀ леяр а хуьлу, иза цаьршинна дахарехь мацца даьлла а цкъа тӀедер долуш, гучудер долуш хӀума ду и. Церан меттиг ца йохаярхьама, церан дахар ца хеташ хилийтархьама, нийса дерг, бакъдерг, ма-дарра дерг ала деза иза юккъехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа зуда яло лиъчи, Умм Сулайм бохуш йолу зуда яхийтина, «انظري عرقوبيها», цуьнан шина кӀожа пхене хьажалахь, «وشمي عوارضها», цуьнан дегӀан хьожа муьйха етталуш ю, дегӀа тӀера хьожа муха ю хьажалахь аьлла. ТӀаьхьарнна оцу шимма яккха езаш йолчу кхагӀулчух кхоалгӀаниг ехар ду. И шиъ а вай лакхахь ма-аллара, Вовшийн довза а гӀоьртина, вовшашка царна хаза гӀиллакх дуй, оьздангалла юй, и йоӀ яло мегар дуй, оцу йоӀана цуьнга яха мегар дуй хиъначул тӀаьхьа, вовшийн царна гарца, вовшийн хьовсарца реза хилар а, вовшашка безам бахар кхочуш хила даьлчи, ехара рагӀ тӀекхочу. Муьлхха зуда а дага ма-еана, еха мегаш дац. Церан мисал далор ду вай ца мегачеран. Зуда йитина елахь, кхузза ламаз доьхна а яцахь, йитинчул тӀаьхьа и зуда ехар хьарам ду, хӀунда аьлча оцу стеган бакъо ю йитинчуьнан шен луъучу хенахь и цӀе яло, цуьнан кхузза ламаз доьхна дацахь а, кхуззалгӀа цо йитина яцахь а. ШозлагӀа, майра велла, майра дӀакхелхина йисина зуда елахь, и еха а ца мега 4 бутт 10 де даллалц. Я и доьзалхочух елахь, цуьнан доьзалхо дуьнен тӀе валлалц. Марехь йолуш и зуда елахь, иза массарна а хууш ду. Цуьнан майра ву иза, марехь ю, и кхечахьа цхьанхьа яха йиш йолуш яц. Оцуьнга маре яхар а, хьехадар а, ехар а хьарам ду. Ехна йолу зуда ахь ван кхин тӀехула ехар хьарам ду, хьайн вешин меттиг йохош ву хьо. Цунна санна жоп деллехь, цо пурба делча бен еха мегар дац. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цу хьокъехь: «لا يخطب الرجل على خطبة أخيه». Шен вешин ехарна тӀе стага зуда еха мегар дац, шен вашас хьахийна а йолуш. «حتى يترك الخاطب قبله». Шел хьалха волу и зуда ехна волчо и ца ялош Ӏад йитталц, «أو يأذن له الخاطب», я цо пурба даллалц. Вай лакхахь хьехийра, зуда дагаяла еза, стаг дагавала веза, вовшех а, нахах, лулахойх, муха те яло мегар юй те, яха мегар дуй те аьлла. Нагахь санна зудчу хьокъехь я стага хьокъехь дагавалахь, цо дийца деза шена хууш долу дерг сакхташ стагах я зудчух бакъдолуш, тӀера эша а ца деш, тӀе а ца детташ, гамо хьагӀ йоцуш, шинне дика болх хила а лууш дийца деза цо, хӀунда аьлча хӀора ларвалархьама. Иза вайга вовшийн де бохуш долу хьехар дархьама ду иза. Иза гӀийбатах лор дац, хьарам долу, бусулба нах вовшийн сакхташ лехьдарха, дийцарха лор дац и. И сакхташ хьехо хьашт хилча ду хӀара вай дуьйцуш дерг. Амма и сакхташ ца хьехийча а, цунна гӀуллакх хир долуш делахь, цунах дагаваьлча. Масала, цо эр ду, хӀара хьуна мегаш вац аьлла зудчуьнга. Я зудчун, я стаге эр ду, и зуда хьуна мегаш яц аьлла. И аьлча тоам белахь, и шиъ кхетар долуш делахь, шаьш шинга хӀун боху? Ас тӀехь саца везий, сакхташ хьехадан ца мега цо. Цуьнан хьокъехь деана хьадис ду, Къайс йоӀ ФатӀима бохучо пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀавият Абу Суфьян кӀант а, Абу Джахм бохуш волу цхьаъ а, ша хьахийна цаьршимма, ша езаш ву и шиъ аьлла. Пайхамарх дагаяьлла и, цаьршинга яха мегар дуй те, дац те аьлла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه». Абу Джахм ахь вийцахь, цунах дерг хьуна хаа лаахь, иза шен белш тӀера Ӏаса охьаюьллуш вац хьуна аьлла. Цуьнан маьӀна ши тайпа дина дешнаха, Ӏеламнаха. Зудчух леташ Ӏедал долуш ву и боху маьӀний дина, белш тӀера Ӏаса охьаюьллуш вац аьлла бохучун. Даим волавелла лелаш, цӀа воьрзуш вац, кхестар дукха долуш ву боху маьӀний дина. «وأما معاوية فصعلوك لا مال له». МуӀавиятах дерг хьуна лаахь, цунах ахь хеттахь, иза даьхний доцуш, цхьа пекъар ву, къетаг ву иза, зуда кхаба аьтто хир болуш вац иза аьлла. Хьаьнга яха еза? ЦӀе яьккхина цо, дийцина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант ву аьлла, цӀе тиллина хилла Зайд бохуш цхьа стагана. Юха оцу Зайдана кӀант вина Усама бохуш. Оцу Зайда кӀант Усаме гӀо аьлла цо маре. Цунна и зудчунна ца лиъна цуьнга яха. ТӀаккха пайхамар юха а аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Усамате гӀо хьа аьлла. И цуьнга маре яхана, Дала оцу маре яхарехь доккха дика а дина, цунах самукъа долуш йоккха йуьйш хилла и. Иштта суннат ду йоӀ велийна, да велахь, деда велахь, ваша велахь, башхалла дац. И йоӀ маре яхча, шеца мах бан безаш волчу стагана суннат ду, и ша велий волуш йолу зуда, йоӀ маре яха шен безам хилча, и шен юй хаийтар, и юьгур ярий аша аьлла, Делах кхерар, Далла муьтӀахь болуш, дика Ӏамал шайгара йолуьйтуш болуш нахе дӀахаийтар, юьгур ярий аша аьлла. Иза ШуӀайба а дина, Ӏалайхиссалам, Делан пайхамар волчу Мусаца. Цуьнга шен йоӀ йига аьлла, цо ша волчу веача, цуьнан тешаме хилар, цуьнан цӀена хилар шена хиъча. ТӀаккха Ӏумара, Дела реза хила цунна, Хаттаб кӀанта дина и саннарг. Цо шен йоӀ Хьафса, Дела реза хила цунна, Ӏусмане йига аьлла. Ӏусмана тӀе ца тодина цуьнан гӀуллакх, ца йига цо и. ТӀаккха Абу Бакре йига аьлла, Абу Бакра ца йигна и. Цаьршинна хууш хилла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь безам болуш вуй, и хьахола воллуш вуй, цундела иза ца олуш, ӀатӀийна и шиъ, ца юьгуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар йигна и Хьафса, Ӏумар йоӀ, Дела реза хила цаьршинна. Зуда еха ваханчунна майра ша водийла и зуда езаш верг, я цо вахийтина стаг хилийла, царна суннат ду, шаьш и тен даьхкина, йоӀ еха даьхкина, хаийтале хьалха, Далла хастам барра, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дилларра, тӀаккха со хӀокху гӀуллакхана веана, шоьга йоӀ хьахо веана аьлла дӀахаийтар. Юха йоӀдена суннат ду, еха веанарг, и хьахийна, ехна ваьллачул тӀаьхьа цунна жоп луш, Далла хастам бар, пайхамарна салават дилларра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вукхунна санна Делах кхерарца весет дар, тӀаккха ша лахь, ло аьлла, ца лахь, хӀунда ца ло аьлла, ша деш долу къамелал хьалха и Далла хастам бийр бу цо. ХӀинца шена ех йолу, шена хьахийна йолу зудчуьнца ша висарра, мах бале, цунна юххе хӀоттар, цуьнца аравийлар, цунах дӀакхетар ду-кх вай. Цуьнан хьукм дуьйцур ду вай. Бусулба нахана юккъехь цхьадолчу меттигашкахь массанхьа дац, даьржина ду, нагахь санна и бусулба нах дин хаарна генахь белахь, тӀаккха зуда ялаяр, гӀиллакхаш а, амалш а, Ӏадаташ а царна девзаш дацахь, и зуда яхна волу, хьахийна волу стаг, шай хьахаяр дӀакхайкхийчхьана дуьйна, хьахийчхьана дуьйна, зудчух дӀаветта волу волало иза, цуьнца цхьаьна ветта волу волало иза. Шаьш дуьсуш меттиг йогӀу, оцуьнца шена цуьнан гӀиллакхаш а, амалш а йовзур яц те олий, оцунна дуьхьал леладо ша олий. Цунна дагахь дика хууш ду оцу жима стагана, шен ницкъ кхочур боций ма-дарра цуьнан гӀиллакхаш хаа. ХӀунда аьлча хӀара ма ву, ша и йолчу воьдучу хенахь, вула а велла, кечвелла, воцург хила гӀерташ, воцург ву моттийта гӀерташ, цо лоьхуш волу, цунна вогӀуш волу майра а, жима стаг ша ву, комаьршаллехь а, хьекъал долуш хиларехь а, куцехь а, массо а агӀорра, со ву хьуна вогӀуш верг аьлла, цунна хетийта гӀерташ. Иза а ю шен агӀор кечлуш, хӀара шена кечвалар санна, гуш ца яла гӀерташ, юлаелла а, тӀаккха цунна хаийта гӀерташ, и кхетийта гӀерташ ша ю, хьуна там болуш йолу зуда, ахь лоьхуш ерг, шелгӀолийниг хьуна карор яц, массо а агӀор бохуш хетийта гӀерташ. ТӀаккха цунна и евзийла дац. И эс тӀе а доьгӀна, иза дӀаветта валар, и шиъ цхьаьна арадийлийтар, иза бусулба динехь, мах бале хьалха хьарам болх бу иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعهما ذو محرم». Стаг зудчуьнца ша ма висийла, цаьршинца и зуда яло ца мегаш волу стаг волуш бен аьлла. Эс тӀедоьгӀчи, и шиъ цхьаьна кхеташ хилчи, вай хьалха хьехийна, цхьаьна и шиъ охьахууш хилчи, и охьахао веана хилчи, оцу зудчун юххехь и яха ца мегаш волу стаг хила везаш ву, я ваша, я кӀант, я да, я деваша, я деда, а царах цхьаъ. И зуда кхунна хьахийна а, ехна а хиларх, йоуьйтур ю, захало хир долуш ду аьлла даже жоп делла хилчи а, кхуьнан хийра ю иза, кхуьнан зуда лоруш яц иза. Хьекъал долуш йолу йоӀ муьлхарг ю хьуна аьлчи, ша ехна волчу стагана хьалха гучу ца юьйлуш ерг ю, шаьш цкъа вовшийн хьаьжчул тӀаьхьа, гиначул тӀаьхьа вай лакхахь ма хьехадарра, вовшийн реза хиллачул тӀаьхьа а мах хила баллалц, шаьшна юкъахь мах баллалц. ХӀунда аьлчи цуьнан декхар ду, оцу йоӀан, шен кханенан ойла ян еза цо. ТӀаккха хьесап дан деза цо шена дуьхьал цуьнца гучуйийлар бахьана долуш хӀуьтталчу хӀуманийн. ХӀара йоьхуш волу, хӀара ша йига гӀерташ волу жима стаг, цо ша йигар дитча, цо йига а ца йигаш йитчи, кхин жима стаг и еха ца ватам бу цунна. ХӀунда аьлча цунна хаьа дела, кхуьнан оцу хьалха ехна, йига гӀиртина волчу стегца хилла уьйраш а, гергарлонаш, цуьнца арайийлар а, хӀара дин аьрга ю, ледара ю хуу дела, кхечо ца еха там бу и. Ша ду, мах бинчул тӀаьхьа и зуда децӀахь хилийла и, я майра волчу хилийла и, мах бинчул тӀаьхьа тӀаккха цуьнца ша виса а мега и, цунах дӀакхета а мега и, цуьнан зуда а хилла дӀахӀоьттина иза баха. И цуьнга а хьожур ю, иза хӀокхуьнга а хьожур ву, цхьа а къа дац цаьршинна, цхьа а хало яц, шаьшшинна вовшанах пайда а оьцуш, доккха а дуьйш, шаьшшинна дахар дӀадахьа мегаш ду цаьршимма, мах бинчул тӀаьхьа. ХӀинца оцуьнга вай ладоьгӀча, оцу вай лакхахь дийцинчуьнга, бусалба вежарий, бусалба йижарий, вай кегий нах, вай кегий зударий, цхьанхьа а вай къа да а ца дина, и зуда хьоьга йогӀуш ца хилча, и хьуна реза ца хилча, едаяр бохург вай хьаха ца дина, и охьахааяр вай хаочу кепара, цуьнга вистхилар вай ца хьехийна, мегаш ца хьехийна-кх вай. ТӀаккха и ялийчу хенахь йоссаяр а аьттехьа догӀуш дац бусалба динан гӀиллакхашца. Уьш ву стагана питанехьа, зудчунна питанехьа, я питане белхаш бу уьш. Охьахаош, и зуда цуьнга хьажа воьдуш, бусалба дино ма-бохху и гӀиллакхаш лардеш, вай хӀинццалц ца лелийнехь, хӀинца лело гӀорта беза вай кегий нах, вай кегий зударий, уьш реза хила ца беза, вай хьарцахьа лелош болчу гомачу некъан, вайгара оьгуш долчу хӀуманашна. ТӀаккха ша едаяйта а ца еза цо, жима стаг едо а ца еза. Цхьаболчара олу, со кӀелвиснах ваций, зуда а ца йогӀуш. Ас хӀунда йоьхуш ю зуда олий? Тамашийна хӀума ду цо еш йолу ойла а, цуьнан доцу хьекъал а, и цуьнга йогӀуш хилча, еда хӀунда йо цо и? Цунна хаьа, шена гӀоле дерг муьлхарг ду. И еха а ехна югуш хилча, лахара хӀунда лору цо, и сакхт хӀунда лору, и цуьнга ца йоькъуш, и цуьнга ца йоьдуш, ехна нуьцкъаш югуш ю хӀунда моьтту цунна и? Бусалба дино иштта бен ма йига боху дела, чохь дуьйна мах бина, чохь дуьйна эцу стеган доло я зудо йолуш бен ма йига боху дела, и шена хуу дела йига хир ю, йигачо еха а еха. Иза ца яр дац. Ца яр, ца йогӀуш шен йигар, едийча йигар ду-кх. Берза хӀуманаш, акхарой хӀуманаш ду-кх уьш. Цара уьстагӀ а бадбо, кхин йолу хӀума а едайо, шайна иштта хир йоций хууш. Иза деш вай ду. Цул телхина ду тӀаккха и зуда муха йигна а йигча, йоссаяр, цӀахь кечам баллалц, олий, нехан хийрачу нахана юкъе йоссайо, нехан хийрачу нахана юкъе зуда йоссо мегаш дац. Марваша цуьнан гергара вац, маьршичи цуьнан гергара вац, оцу майрачун доттагӀа цуьнан гергара вац, цо йитахь. Иза юш лахь, цаьрга яха мегар долуш нах бу уьш, бусулба динехь. Вай лелош хилийла, лелош ца хилийла. Вай ца лелора аьлла, и хьарам хӀума хьанал хуьлуш дац. Оцу наха юкъе йоссо ца еза и. Шена кечам баллалц, и нахахь йита лаахь, иза а ца деш, шен цӀахь йита и шен деца-ненаца. Кечам бай, тӀаккха ялош дуьйна шаьшиъ деха долчу керта, шаьшиъ деха долчу цӀа чу я квартире хьаялае. Наха юкъе ма йоссе цигахь лелош дерг, дин ца хууш наха а, песакъ наха а вайна хууш ду, мотт бостуьйту бохуш, куьйгаш Ӏуьттуш ду, майрачунна бен Ӏотта йиш йоцуш йолу. ТӀаккха и йоӀ хьийзош и зуда. ТӀаккха иза садаӀа ца юьтуш, и ламаз дан ца юьтуш. Иштта кӀирнах, шина кӀирнах эццахь ловзарш латтош, рогӀ-рогӀана хьийса оьхуш. Вай, концертах яц и, тӀаккха акхаройг хьовса боьлхуш йолу меттиг яц и. Иза кегий нахе бах ас, кегий зударшка бах вай, оцу гӀуллакхна реза ма хила, зуда йосса а ма е, яда а ма е, цуьнга хьажа а, охьахаа а ма гӀо, бусулба дино, вай шарӀо вайна беллачу новкъахула бен, тӀаккха бен, цунах беркат хир дац шуна, оцу тӀехула дуккха а питанаш эгна меттигаш вайна хууш ду, нах лата а летта, шайн йоӀ ядийча, я хьан ядийна хьаьнга яхана хиъча, яхана аьлча, хьан ядийна хиъча, керта а лелхий, церан тӀекхаьччарг, йоккха елахь, жима елахь, зуда ядайо, зуда ца карахь, таг вадо, дош ду и, гергарло иштта ма ца хуьлу, иштта дола ма ца дой. Цкъа а дицлур доцуш дагахь хьуна макхо юьтуш, оьгӀазло юьтуш хӀума ду иза, а гергарло вай ма-дийццара лакхахь дича царна юкъахь безам а хуьлу, шовкъ а хуьлу, къинхетам а хуьлу, цунах гергарло а хуьлу, цунах вежаралла а хуьлу, йижаралла а хуьлу. Бусулба дино вайна цхьа а хӀума леладе аьлла тӀедиллина дац, цигахь дика болх болу делий бен. Вайна ма леладе аьлла цхьа а хӀума дихкина дац, цуьнгахь вон болх болу делий бен. Цундела нийса новкъа а доьрзур ду вай, хьашт доцург ваьш тӀехь леладойтур дац вай, ваьш лелор дац вай. Цул совнах йоссийна йолу зуда, цуьнан сакхташ лехьадо цу чохь болчу наха я зударша. Массара а ца лехьадахь, уьш кхайкхадо, цунна дӀахаьдча новкъа долу хӀуманаш дуьйцу. Иза гӀийбат ду, бусулба дино хьарам а дина дихкина долу. ХӀинца вай дуьххьара динчу хаттарна жоп дала хьовсур ду вай. Бусулба динехь керла ялийна йолчу зудчуьнца муха хила веза бохуш долу. Цуьнан керла ялийна хилчий, ялор хьеделла хилчий, йоккха башхалла яц, зуда яларца цаьршинна юккъахь таӀавун, вовшийн накъосталла дар, накъост хила дӀахӀоттар, гӀо дар хила дезаш ду. И ца хилча цаьршинга и цӀа дӀадахьалур дац. Цхьаннах а тешна диц ца деза иза, цхьанна мохь бан ца беза, цхьанна хало ян ца еза. Шиммо дакъа лоцуш дӀадахьа дезаш ду цаьршимма шаьшшинна дахар. Масала, зудчо шен майрачунна гӀо дийр ду, цуьнан балхаш тӀехь а, гӀуллакхаш тӀехь а, масала, цуьнан яарехь а, тӀеюхучу хӀумангахь а, чохь Ӏачу меттехь а. Цунна оцу гӀуллакхашкахь оьшург, шега далург деш, цуьнан доьзалш кхиорехь а, цуьнан цӀа лардарехь а, и цӀера ваьлча цунна тешаме хиларехь а. Майрачо накъосталла дийр ду шен зудчунна, цуьнан хьашташ кхочушдарехь, цуьнан оьшург латторехь, цуьнан напха хилийтарехь, цуьнгахьа гӀо даккхарехь, и Ӏалашъярехь, и ларъярехь, цуьнан цӀе а, цуьнан сий а дарах ларйийр ю цо иза. Дала аьлла, Ӏазза ва Джалла: بسم الله الرحمن الرحيم. Ар-Рум бохучу аят тӀехь ду иза, сурат тӀехь, 21-гӀа аятехь: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Делан ницкъ кхачар билгалонех ду шуна Дала шайх зударий кхоллар, маликех доцуш я хьайбанех доцуш, шу санна адамашха шуна хӀусамнаной кхоьллина Дала. لتسكنوا إليها, хӀунда кхоьллина аьлчи, аша уьш балийчи, шуна оцу шайн зударшна юххе дахчи, шайн цӀа кхаьччи, шуна тем карабайта, паргӀато карайта, садаӀар хилийта. وجعل بينكم مودة ورحمة. Шуна юккъехь, аша зуда ялийчи, зудчунний, майрачунний юккъехь безам кхоьллина, бина, къинхетам бина. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Оцуьнгахь билгалонаш ю ойла еш, кхеташ болчу нахана, бах Дала. Цундела оцу аятана тӀедоьгӀчи,